Kue nanas kenapa? Mana kamu makan gak? Mana? Mama lihat mana kue nanas? Oh ya. Enak. Apa enak? Kue apa enak? Kue enak. Kue nanas. Enak. Kue apa? Kue lebaran? Hah? Enak. Bau kue lebaran? Ya. Iya. Kue apa? Kue balon. Lebaran. Enak. Oh, bau kue lebaran. Mama tadi makan kue jadi kamu cium kue lebaran enak ya? Ini kayak kue lebaran ya? Ya. Kamu udah dikasih mama? Dikasih mama enggak? Enggak dikasih mama kue lebaran kok. Nanti batuk ya? Nggak batuk kok. Oh, enggak batuk kok, keren aja. Batuk kok bilang enggak batuk. Kalau makan kue lebaran banyak-banyak nanti batuk kayak Nasya. Ya ketawa. Makan kue yang